Timorense Power and Agency iha planu sei halo rekrutamentu ba timoroan na'in 700. Diretór Jerál SEFOPE, Paulo da Silva, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o enkontru ho reprezentante governu Japaun kona-ba traballadór timoroan atu bá servisu iha Japaun, kuarta-feira semana ne'e. TMA, Timor-Leste Manpower Agency, sira iha ne'e ona, sira iha planu para atu halo rekrutamentu ba ema por volta de 700 e tal. Ida-ne'e mós sira sei embaixadór kontaktu tiha ha'u, sei servisu hamutuk ho señór diretór empregu exteriór para atu halo prosesu mobilizasaun ba timoroan. Ne'ebé ha'u seidauk, ha'u resposta tiha ona horisehik, semana kotuk ha'u resposta tiha ona ba embaixadór, katak agora ne'e ami seidauk iha tempu sei bá vizita ba Japaun, maibé fulan kotuk ita asina tiha ona akordu sentru formasaun sira iha ne'e, ohin sentru formasaun sira-ne'e maioria to'o tiha iha SEFOPE nia okos, sira mak sei halo mobilizasaun ba timoroan sira atu bá servisu ospitalidade ninian, bá servisu iha agrikultura ninian, no mós bá iha konstrusaun ninian. Ne'e iha planu ona, i sira-nia pedidu ne'e mai ona. Só ke bainhira, bainhira ne'e mak ita seidauk hatene. Diretór ne'e mós dehan, molok bá Japaun sei iha formasaun área ospitalidade no konstrusaun, tanba presiza sertifikadu. Ezemplu, traballadór agrikultura presiza de'it ema ne'ebé mak dixiplina servisu maka'as, la presiza abilidade sira ne'ebé espesífiku. Reportajen Ana Rosada, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.